Atu eleva koñesimentu no kapasidade hakerek dalan Tetun, jornalista Diáriu Timor Post no Televizaun Timor Post partisipa formasaun dalan Tetun, fasilita husi formadór Gabriel Soares do Carmo. Formasaun ne'ebé hala'o iha salaun Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post, Dili, segunda-feira semana ne'e, hahú tuku 2 to'o tuku 4 oras Timor-Leste. Matéria ba formasaun durante oras 2 ne'e kona-ba silabus matéria lian Tetun ba jornalizmu nivel báziku. Formadór Gabriel Soares do Carvalho esplika, formasaun ne'e importante tebes atu jornalista sira hatene kle'an kona-ba maneira hakerek dalan Tetun. Tetun ne'ebé mak iha, la'ós mai atu hanorin lae. Oinsá mai atu halo adekuasaun no fahe, atu haree Tetun ne'ebé mak iha jornál ida-ne'e, Timor Post ne'e, la'o tuir ona nia andamentu ou nia regra sira ka seidauk. Ita la'ós atu hanorin maibé sai hanesan matadalan atu ita hotu-hotu aprende oinsá hakerek ou prodús informasaun ida ne'ebé la'o tuir nia dalan loloos. Hanesan ida-ne'e. Tanba ne'e, la'ós dehan jornalista sira la iha koñesimentu di'ak lae. Iha koñesimentu baze ne'ebé di'ak no hatene regra hakerek nian. Ora, ninia problema maka estrutura hakerek ho formasaun fraze ne'ebé mak ita prodús hodi fó ba konsumidór ka públiku konsumu. Entaun, buat ne'ebé ita presiza halo ne'e mak haloos ou, ya, haloos buat ida-ne'e ita presiza iha regra hakerek nian, liuliu iha mundu jornalista. Entretantu, xefe redasaun Diáriu Timor Post, Augusto dos Reis Sarmento, rekoñese formasaun ne'e fasilita jornalista sira hakerek notísia ho dalan Tetun di'ak liu. Saida mak ita haree iha realidade katak loroloron ita-nia produtu hetan krítika iha públiku. Normalmente kuandu ita hakerek sala, ema sempre publika iha Facebook, dala ruma halo hanesan goza, halo hanesan insultu ba produtu jornalizmu nian. Mezmu ke akontese nune'e, ida-ne'e hanesan nafatin motivasaun ida ba ita, ba ekipa, ba jornalista hotu atu aprende nafatin, loroloron aprende, sá tan iha língua. Língua ne'e sente katak nesesidade importante loos iha administrasaun Estadu nasaun ida-ne'e. Entaun, papél jornalista boot loos iha prosesu dezenvolvimentu lian Tetun ida-ne'e. Tanba ne'e ho formasaun ne'e ita hein katak ita-nia jornalista sira bele aprezenta produtu ida ho kualidade hodi serve ita-nia públiku. Deklarasaun hanesan mai husi editora Diáriu Timor Post, Isabel Emelita. Maibé ho formasaun ida-ne'e ita agradese tanba ita hetan buat foun ida. Buat foun ida ba ita-nia servisu loroloron nian. No ida-ne'e bele fasilita di'ak liután ita-nia servisu loroloron nu'udar jornalista, i liuliu iha hakerek notísia ninian. Reportajen Germandina Xavier, Antoninho Malai, Televizaun Timor Post.